Bhí néalta dubh dorcha ag cruinniú san aer, bhí grian bhuí an tsamhraidh ag dul a luí insa spéir, agus gasraí na háite, ní acu a bhíonn gleo, ach ní chluinfear a ngáire fá na cladaí go deo. For a kick off I hate talking about it because they were all my own mates who were all run about like a one team, acting and football and all this kind of thing. I saw this gruesome sight. I looked, there was bodies and parts of bodies all over the place. Daoine mhuintir a bheir isteach do mhallachtaí bhí daoine ag déanamh gur mallach daoine tháinig orthu nuair a tháinig an tubaiste i mBaile Mhánais. Anois ní raibh ansin ach barúlacha dúinn. Tá pobal Mhullach Dubh i dteideal leithscéal agus aitheantas ón Stát don damáiste mhillteanach a rinneadh daofa. Seo Baile Mhánais, baile fearainn chois farraige ar an Mhullach Dubh i nGaeltacht Dhún na nGall. Dúiche álainn atá ann, nach bhfuil ach muintir na háite eolach air. Creideann cuid acu sin go bhfuil an áilleacht sin truaillithe ar bhealach ag tragóid mhillteanach a tharla ansin i mí na Bealtaine 1943. Tragóid a bhfuil cuimhne air go dtí an lá inniu féin. Tragóid, dar le mórán, nár cheart tarlú ar chor ar bith agus nach dtarlódh dá mbeadh na húdaráis i mbun a ndualgaisí mar ba cheart. An Tiarna libh. Fáilte romhaibh go léir, a chairde go léir atá linn don Aifreann bliantúil anseo. Tagann pobal na háite le chéile gach bliain agus cumhaidh orthu le cuimhniú orthu siúd a maraíodh. Ach tá fearg measctha leis an chumhaidh sin, de bhrí go gcreideann siad go ndearnadh faillí d'aon turas lena chinntiú nach dtiocfadh scéal iomlán Bhaile Mhánais chun solais go deo. Sa bhliain 1943 bhí an Dara Cogadh Domhanda faoi lán seoil, agus de bhrí gur fhan Éire neodrach, Níor tharla an léirscrios céanna anseo agus a tharla i dtíortha eile ar fud na hEorpa. Ach bhí tionchar ag an chogadh ar Chontae Dhún na nGall ar dhá dhóigh. Bhí a muintir féin scaipthe in Albain agus i Sasana ag obair sna monarchain agus bhí a cuid tránna lán d'iarmhairtí an chogaidh sin. Bhí cuid mhór éadálacha ag teacht isteach an t-am sin agus bhí saol cruaidh ann, ba sin am an chogaidh. Agus bhí rations ann agus achan rud agus bhí ar dhaoine imeacht as Rann na Feirste go dtí áiteacha eile a chuartú bídh agus bhí ba ghnách le bairillí ola a theacht isteach agus bairillí uisce bheatha agus mar sin agus bhí daoine thart fán chósta, bhí siad ag tógáil na rudaí seo agus is dóichí nach raibh fhios ag na gasúirí, is gasúirí óga cuid mhór a bhí ann, is dóichí nach raibh fhios acu ar tús goidé a bhí ann sa bhí ann. Chonacthas rud ar snámh san fharraige cóngarach d'Oileán Uaighe, thart fá mhíle ón chladach tráthnóna Dé Luain ar an 10ú lá de mhí na Bealtaine. Scaipeadh an scéal agus mealladh idir óg agus fiosrach ón dúiche le theacht a dh'amharc air. Is beag a shíl siad go gcaillfí 19 gcloigne de dheasca na fiosrachta sin i dtubaiste mhianach Bhaile Mhánais. Rugadh agus tógadh mé féin i Rann na Feirste, míle nó dhó ó Bhaile Mhánais, agus cé go raibh 's agam gur phléasc mianach farraige a mharaigh 19 gcloigne d'fhir óga na háite, bhí gnéithe den scéal ann a mhuscail ceisteanna ionam, ceisteanna gan freagraí, ráflaí, fíricí agus finscéalta fite fuaite trína chéile, agus tuiscint ghlinn go ndearnadh éagóir mhór ar an phobal. Tá mé i mo chónaí sa dúiche seo anois, agus mé mar chuid de phobal téagartha i gceantar na Seanscoile inar chruinnigh an Coiste Cróinéara i ndiaidh na tubaiste. An scoil chéanna inar éilíodh den chéad uair go ndéanfaí fiosrúchán neamhspleách ar an eachtra. Fiosrúchán neamhspleách nár tharla riamh. Is beag duine a chonaic an eachtra atá beo inniu, agus tá práinn mar sin le cuntas cuimsitheach a dhéanamh ar ar tharla anois sa dóigh agus go mbeidh iomlán an scéil ag na glúnta atá le theacht. Is sa teach seo a tógadh Mary Rosie Boyle ag a hathair agus a máthair mhór, os rud é go raibh a tuismitheoirí féin thall i Sasana ag obair. Ní raibh sí ach 10 mbliana d'aois nuair a chaill an seanlánúin triúr mac. Tá cuimhne iontach aici ar imeachtaí na hoíche sin, oíche mar aon oíche eile agus a hathair mór ag gabháil dá chuid oibre mar cheannaí bó. I believe it was in Gweedore he bought a cow and the boys were hanging around waiting for him to come home and he finally showed up around 8 o'clock and they put the cow in the byre and the two of them jumped on their bicycles and that was the end of them. They wouldn't leave until he was safely home. They made sure that he was safely home before they went any place. Amuigh insa bháighe bhí an dainséar ag snámh, mianach dubh gránna nach raibh rath air ná ádh. É réidh le réabadh, réabadh le fearg, agus a lorg a fhágáil ar chré Mhullach Dearg. A lot of the boys, a lot of the local lads were all uh, going down to see this mine coming in. And quite a lot of them went down to see the mine coming in, you know. And uh, I didn't like it, but Joseph went down, my brother Joseph went down as well. I mind they were dancing Mickey Johnny's down Meenaleck the night before. So I was asking the one of the girls that night, any chance of getting tea? Well, no tea this three weeks. My mother would like to get tea. She says, come down tomorrow night and I'll give you a pound of tea. So, and the next day came, and there were a fellow came into the house, only Rosie. There were three of them brothers killed that night. Only Rosie, they called him. And he says, come on away down to the Strand. He says, there's something down there, everybody down to the Strand. And I was going with him. And my mother says, what about the woman that's promised to give you tea? Well, I says to Tony, if you wait, I was young and fit. If you wait for an hour and a half, I'll be back. So my mother gave me a pound to get the tea. And I went to get door, and when I came back, Oni was away. And I says to her, where did Oni Rosie go? He went away down to the strand and he told you to go down after him when you're come. Nuair a tháinig na stócaigh anuas chun na trá, iad ag scairtigh is ag léimnigh nach an saol a bhí breá. Níor thuig siad an dochar a bhí ina luí insa chuan, a réabfadh na créatúir go deo chun suain. Is é Patrick Bhriain Sharkey an t-aon duine a mhaireann beo a bhí ar an tráigh nuair a tháinig an mianach i dtír. Ní raibh sé ach cúpla slat uaidh ach d'imigh sé ón tráigh díreach sular phléasc sé. I was here from 6 o'clock to half past 9 and I was watching the mine coming away in the bay here. It was going very slow, you know, but then when it was 4 or 5 yards from the rock just out there, we all ran up and we went behind, see the high hill up there. We didn't behind that, you can stand there and look down. And then it hit the rocks, same as an empty barrel. Everyone shouted, it's empty. And then it hit the rock and it made a hollow sound and I suppose that gave you a wee bit of courage, did oh, you? well, everyone shouted then when the hollow sound empty. And then it moved a bit then. It hit the rock out here first and then it moved round and it came in. I was in the banks herding the cows that day. When I came home at night, my brother Neddy was gone down to the beach, to the mine. My sister was ironing clothes in the house. Francie, my brother Francie, came up and Oni Sharkey. And uh, they came up to go to a meeting in the hall. And they left down at the mine. But my other brother, Mickey, he was on his way up. When the mine went off. The blast went off and anything that was in the house kind of loose at all fell on the floor. So we left the tea behind us and away we went with the two bicycles. Bhí mé amuigh ag buachailleacht i Rann na Feirste, amuigh os coinne an tí agus bhí, sílim go raibh bó agus cúpla gamhain agus capall ansin agam agus ansin an chéad rud eile, tharlaíonn, á, an tormán uafásach seo. Ní dóigh liom gur thit mé ach, ach, ach chraith sé, chraith sé go millteanach mé agus scaradh mé agus ní raibh fhios agam, ní raibh fhios agam faoin spéir goidé, goidé a bhí ann. Bhí fhios agam go raibh cogadh ann agus achan rud mar sin. Bhí mé féin agus cara de mo chuid, bhí muid amuigh taobh amuigh den teach s'againne agus déanamh ár gcuid cuideachta féin nuair a chuala muid an tormán millteanach seo agus ní raibh fhios againne goidé a bhí ann. Ní raibh eolas ar bith againn ar gasúraí 10 mbliana d'aois ach d'amharc muid ansin sa treo a dtáinig an, dtáinig an trup as agus ní raibh a dhath le feiceáil againn ach b'fhéidir, ach rud mar, ó, cloud mór de foam na farraige móire ag éirí in airde ins an aer. Bhuel, bhí bean de chuid na comharsan ar cuairt againn. Bhí sise istigh ag comhrá le mo mháthair, ar ndóigh, agus nuair a fuair mo dheartháir Hiúdaí an chance, bhí sé 12 bhliain níos sine ná mise, bhí sé 12 bhliain. Nuair a fuair seisean an chance bhí sé ar shiúl ar a rothar. Agus nuair a d'imigh an phléasc, caitheadh den rothar é. Ná, bhí, bhí blast millteanach ann i gcónaí, bhfuil fhios a'd, nuair a smaoitím anois air, bhí fhios againn go raibh rud inteacht mór ag dul ar aghaidh. Bhí m'aintín ansin san am, Gracie Charlie Pháidí, agus bhí sise i ndroch-chás amach, bhí sí, bhí sí ag caoineadh nó shíl sí, dúirt sí, dúirt sise gur cinnte go raibh daoine marbh, go gcaithfeadh daoine a bheith marbh, ach ní raibh fhios acu goidé a bhí ann. Once you heard the noise, you knew where it was? I knew what it was because I was down all evening. And what, what went through your mind? Because you knew that your brother Mickey, he was down here. Trying to get down here as quick as I could. That was the... And were you fearful? Ah, well, we've got... What we've seen down here, you know, give us a fright, but... You, you came over the hill here, you said, and you met Hughie Sharkey, the sailor Sharkey, as he's known locally, I suppose. What did he say to you when he, when he passed you? He wanted me to help him. So I told him there were people coming behind him would help, that I was, had to go down, my brother was down here. And you, you ran on down? I ran on down over the rocks. We came behind, they were sitting, there were four of them sitting against the rock. Nuair a phléasc an mianach thoisigh an gleo. Bhí radharc ar an chladach nach ndéantar dearmad dó go deo. Bhí máithreacha ag caoineadh, cuid eile ag guí, Cad chuige ar tharlaigh seo, ó Dhia, cad chuige. Tháinig daoine ina rith a fhad leis an tráigh ag cuartú eolais fána muintir ach ní raibh aon duine réidh don uafás a bhí os a gcomhair amach, uafás a d'fhanfadh leo go deo na ndeor. I hate to talk about it, you know, but if we were within 300 yards before the mine went off, we got an arm lying there with a jumper on it. And I knew the arm, how the Gansey that he used to wear every day. That was Dominic Rose. He'd be a fellow about 24 years at the time. There were bodies everywhere and limbs, hand, arms and things lying about. Men lying about. And a few killed beside the disaster, you think you're sitting sleeping the world. There were a few, I don't know, I don't know, there were, there were coffins was all taken up to the Molotov Hall then. There were a few missing, but I, I don't think was ever got. But yeah, I hate to talk about it. I thought I must look for my own brother. So I went down among them and I found my brother and his uh, collie dog, black dog, lying beside him. They were both dead, of course, you know. There was a chap leaning against the rocks there, and I said to, I thought he was, a, I thought he was alive, and I spoke to him and uh, didn't answer me. So I went over and I cut, took his arm to lift him up, and he came away in the middle. He was cut right through the middle with the blast. I properly take it, it was the blast, cut him right through the middle. The mine went off. My sister was ironing clothes. We left it, and my mother left. She had a shawl on her, and we went down to the strand, the beach. And uh, Francie had my brother Edward up and he was laying on the grass. And my mother took off her shawl and spread it. And I remember the spot all the time. But he was laying. Bhí Michael Harley ag obair in Albain nuair a phléasc an mianach agus ní bhfuair sé an scéala fá bhás a bheirt dhearthár go coicís ina dhiaidh. Nuair a tháinig sé abhaile ó Albain ba é a athair a d'inis dó é. That night when the mine went off as far as I understand, this is his story. He didn't know there was a mine in, but he knew the boys were away to the beach to get some seaweed. When the blast went off, he knew fine was something horrible. He started walking in his bedroom slippers. And when he got so far, he met somebody in the tool room. The mine had went off. There's a lot of people injured. And we carried on anyway to the beach, hope, hoping against hope that none of us would be in it. We searched along anyway for a time. He came on one son. So I kept on searching anyway. After a time he got the other boy. So he must have kind of lost it. He took off walking away along the beach. And uh, I don't know what his intentions were, but the fellow from the port, Francie Adorno, seen him and he knew him and he followed him, he got him. And he was lying conked out that time. And that, that is what he told me. Ní raibh Pat Gallagher ach 4 bliana d'aois nuair a phléasc an mianach a mharaigh a athair agus beirt uncail leis. Agus mé ag iarraidh tuigbheáil níos fearr a fháil ar an eachtra, chuaigh mé féin agus Pat a fhad leis an suíomh inar phléasc an mianach. So Pat, this is the direction here in which the mine came in, is it? Yeah, the mine was in about a mile out there in the evening, eh? And it floated in slowly all evening till it came in here. And this is where it was when uh, it exploded. So as it was floating in, a crowd were already gathering, watching it coming yeah, in? Yeah, there was a big crowd around the rocks here when, uh, when it came in there. There were a huge crowd, but a lot of them left there. And uh, it was up about here when it exploded. And you can see, you can see for it cut all the rock and, and blew all the big rocks over there. If you look up here at this rock here, that's where the four young fellas were sitting. J just here, Pat? Yeah, just that one there. You can see all the all the marks there's on the rock for the, the, the shrapnel. shrapnel came out of the took the pieces out of the rock, uh, and uh, there were there were no marks on them. Only only Patrick Breen's young brother had a, a small hole through his head. D'fhan gaolta agus cairde ag obair i rith na hoíche ag iarraidh theacht ar na corpáin nó fiú giotaí de chorpáin. Tugadh ar shiúl 17 gcloigne de na mairbh go halla ar an Mhullach Dubh, i 16 chónra agus cliath iompair amháin. Rinneadh socrú go gasta go ndéanfaí iad uilig a fhaire le chéile. Maraíodh 17 ar an toirt agus fuair beirt eile bás i rith na seachtaine ina dhiaidh. Mhair John Joe Carson, buachaill 15 bliana d'aois an oíche sin, ach fuair sé bás an lá dár gcionn. D'éirigh le Anthony Sharkey, a bhí 16 bliana d'aois, an t-ospidéal a bhaint amach ach cailleadh eisean seachtain ina dhiaidh sin. Bhí'n máistir sa scoil a scairtí an ralla. Bhí 19 gcónra ina luí insa halla. Na suíocháin os a choinne, bhí a mbunús folamh, nó bhí na gasraí bochta ag dul go deo faoi thalamh. Sé do bheatha Mhuire lán de ghrásta an Tiarna leat is beannaithe tú i mná is beannaithe toradh do bhroinn Íosa. Sé do bheatha Mhuire lán de ghrásta an Tiarna leat is beannaithe tú i mná is beannaithe toradh do bhroinn Íosa. Sé do bheatha Mhuire lán de ghrásta an Tiarna leat is beannaithe tú i mná is beannaithe toradh do bhroinn Íosa. Tá cuimhne ag John Ghráinne Ó Duibheannaigh as Rann na Feirste go raibh sé le dhul go Halla an Mhullaigh Duibh fá choinne damhsa, ach in áit damhsa is freastal ar fhaire a rinne sé. San oíche roimhe sin, oíche Dhomhnaigh, bhí muid uilig ag damhsa bhí in Anagaire, sa halla in Anagaire. Agus mhúin muintir an Mhullaigh Duibh focal dúinn taos óg, mhuintir cuid de mhuintir Ó Mairbh, go mba muid oíche Mháirt ná oíche Chéadaoin ní raibh a fhios agam cé acu, thiar ag damhsa bhí go raibh an Mullach Dubh. Agus chuaigh muid siar. Chuaigh muid siar i lá arna mhárach agus isteach 'na hall. Agus bhí na cónracha suas taobh an hall agus tá mo chuimhne go maith inné, ceann amháin 'na luí thuas ar an ardán agus an chuid eile acu 'na luí suas taobh an hall. Amharc bocht a bhí ann. Bhí á dhí ní théarn mé dearmad dó. Chuma a bhí ar an áit an lá sin. Cailleadh deartháir Charlie Harley sa phléascadh. Chuaigh mé féin sa féin fhad leis an halla agus rinne sé cur síos domh ar an dóigh a raibh na cónraí leagtha amach ar bhinsí anuas taobh an halla. Tugadh seans do na teaghlaigh an radharc deireanach a fháil orthu siúd a cailleadh sular druideadh na cónraí. They opened them that, that morning. They knew, they, they knew all the, the lads that were in the coffins, you know what I mean? And, but they didn't know what coffins they were in, because they were only coffin down in the Strand, carried up and put on the lorry, and they were carried in here and placed on the benches. Well, that could be your coffin and that could be my coffin, but I mean, they didn't know, you didn't know who, whose coffins they were. So that they opened them up and, and the, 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 put a tag, uh, uh the, they wrote the, the names on, on, on the coffins, and the coffins were closed and that was it. Fágadh Gracie, máthair Pat Gallagher, le beirt ghasúr óg nuair a chaill sí a fear chéile Dominic. Tá sí os cionn 90 bliain d'aois anois ach tá cuimhne mhaith aici go fóill ar an saol gairid pósta a bhí acu le chéile. Ah, we were very happy together. I knew him all my days, you know. Went to the one school together and from class to class every year and I saw him every day. We used to be dances together always, you know. There was always a dance every weekend, so that's where we met first. I was going out with him quite a while before we were married. And you were happy? Very happy. He was a very, very nice fella. Is doiligh an crá agus an ciapadh atá le léamh i gcuntais na nuachtán ar na sochraidí a shamhailt, leis an áilleacht agus an suaimhneas a bhaineann le Reilig an Chasla. Thaispeáin Pat uaigh a athar domh agus an deichniúr eile a cuireadh ar an lá céanna. Cuireadh an chuid eile de na mairbh in Anagaire níos moille an lá sin. Nuair a bhí an tórramh thart, thart amach agus bhí mé ag caint le cuid de na muintireacha. Ach ní iad féin a bhí ann an t-am sin. Ní raibh fhios acu cé raibh siad ag caint leis, ní raibh fhios acu cad é a bhí siad a rá, chuir cuid acu den dóigh. De réir a chéile, tá an tragóid ag éirí níos soiléire domh, agus tuigim go ndeachaigh an mianach sin i bhfeidhm ar i bhfad níos mó ná 19 gcloigne. Bhí íobartaigh eile ann. Nár ainmníodh ar aon leac chuimhneacháin ar athraíodh a saol go deo de bharr na tubaiste sin. Well, I remember my grandfather, he just never settled down. He just never accepted it. He roamed, he just kept on coming and going and coming and going. There was no consoling him. He was inconsolable. My grandmother, she was stronger. There was a rosary in the hall for a month, but she never went to one of them. He went to all of them, but she never. She went the day after the coffins were laid out, and she wanted to see the boys, but they didn't want to show them to her. But she insisted, and they opened one, Patrick's coffin. She took one look at him, and she never looked at any of the rest. She didn't want to see the other two. Did she worry about her husband? Yes, yes, she did. Yes, she did. She worried that he would harm himself. She was constantly watching out for him and looking out for him. He was a very tragic figure afterwards. And he kept going for about 3 or 4 months. And after that, he just basically went to bed and never got out of it again. He died a year later. Na trí chónra a luaigh Mary Rosie, bhí corpáin Patrick, Owen agus Dominic Gallagher ina luí iontu. Agus chaill dhá theaghlach eile, muintir Harley agus muintir Duffy, chaill siadsan beirt mhac fosta. Ní raibh an duine ab óige a fuair bás ach 13 bliana d'aois agus an duine ba shine 34. Bhí clann ag beirt de na fir a cailleadh. Bhí gach duine acu a fuair bás ina gcónaí taobh istigh de chúpla míle cearnach. Tuigim ar bhealach tionchar na tubaiste ó thaobh na mothúchán de anois, ach bhí impleachtaí praiticiúla ann fosta sa mhéid is gur fágadh cuid de na teaghlaigh ar an anás nuair a sciobadh uathu fear a gcothaithe. Taispeánann Pat domh cuid de na tithe as ar cailleadh daoine. But it's sad because there's not a house nearly between any of these houses that someone wasn't lost I out of. know, aye. Aye. It's nearly one house. Yeah. You move over 200 yards, another house, 200 yards, 200 yards, Yeah, 200 every house along there lost somebody, eh? Every house. Tá sé an áit fada buan, an áit eile go léir, iontach uaigneach. Agus a bhfuil fhios go fóill, tá mé anois uain ma'am agus nuair tháim siar fríd an Mhullach Dubh agus tháim thart ag an hall sin, baineann sé stangadh asam. Tig achan rud, tig na blianta agus na blianta ar gcúl, tig siad roimh mo dhá shúil. Bhí gaolta ansin acu i gcúpla paróiste timpeall ar an cheantar seo fosta agus cinnte chuir sé isteach ar chuid mhór. D'fhág sé néal dubh a bhí os cionn na háite an oíche sin agus bhí sé dorcha an oíche sin nuair a réab an mine. D'fhan an pobal ina dtost faoi néal bróin ar feadh i bhfad, ach de réir a chéile thoisigh siad ag cur ceisteanna. Cad é mar d'fhéadfadh a leithéid seo tarlú? Cad é mar tharla sé gur ligeadh scaifte daoine óga, bhí cuid acu sna déaga go fóill, dhul cóngarach do rud chomh contúirteach sin? Chonacthas an mianach ar an tráigh go luath tráthnóna agus bhí daoine ag cruinniú ann óna sé a chlog, ach níor phléasc an mianach go dtí beagnach 10. Cad é a tharla idir an dá linn? Bhí go leor ama ann le fios a chur ar na húdaráis le go mbogfadh siad an scaifte ar shiúl ón áit. Is cinnte gur sin an bharúil a bhí ag gaolta na marbh fosta nó bhí argóint teasaí ann nuair a chuir an Dr J.P. McGinley an coiste cróinéara ar bun an oíche dár gcionn. Is cuimhin le Niall McGinley, mac leis an chróinéir, a bheith i gcuideachta a athar ag an am sin. Bhí mé leis. Ba ghnách liomsa dul leis áit ar bith a bheadh sé ag dul agus an tráthnóna sin is cuimhin liom bheith ag dul thart fá Errigal agus d'fhan mise sa charr taobh amuigh agus ní dheachaigh mise isteach ar chor ar bith ach bhí daoine ag teacht is ag imeacht agus bhí fhios agam go raibh rud inteacht millteanach ar siúl, bhí tension le mothú ann ceart go leor. Nuair a tháinig sé amach as an coiste, ní raibh sé i bhfad an chéad lá, ní raibh sé i bhfad istigh, nuair a tháinig sé amach. Bhí iontas air an chéad rud a dúirt sé fá na, fá na, bhí fir míshásta istigh ansin agus iad ag casaoid agus ag rá gur chóir go mbeadh fiosrú fá dtaobh de seo agus mar sin de agus bhí an Sagart Mac an tSaoir ansin agus d'iarr sé orthu fuist ar seisean. Bíodh ciall agaibh agus sin bhuail sé ceann des na comhdair leis an bata draighin a bhí aige ag iarraidh ar fuist agus chiúnaigh siad ceart go leor. The local clergy let them down because my grandfather had words with them the night of the wake in the hall. Uh, he was in with a big blackthorn stick and him hammering on the coffins, telling the poor old mothers to keep quiet and not be crying. And my, my grandfather reared up on him. And uh, he, he said to my grandfather that uh, you have no respect for the man in the collar. And my grandfather said he had respect for the collar, but he had no respect for the man in it. Go díreach i ndiaidh na tubaiste, bhí go leor daoine ag iarraidh fiosrúchán oifigiúil. D'éiligh dlíodóirí na ngaolta agus an múinteoir scoile áitiúil fiosrúchán agus dúirt na Gardaí féin nach raibh siad ina éadan. Shíl an cróinéir go dtarlódh fiosrúchán agus cháin Teachta Dála na háite, Cormac Ó Breisleáin, na húdaráis as gan aon rud a dhéanamh leis an tubaiste a sheachaint. Ní dhearnadh fiosrúchán riamh. Bhí mé féin in ann fáil amach cad é go díreach a tharla an oíche sin ó ráitis na bhfinnéithe. Tugadh treoir don chróinéir dhul ar aghaidh leis an choiste ar an t-ochtú lá is fichead de mhí na Bealtaine, thart fá 3 seachtainí i ndiaidh na pléasctha. In éagmais fiosrúchán oifigiúil tugadh finnéithe isteach agus bhailigh an coiste chróinéara a gcuid fianaise uathu. Thug fear ón cheantar, Jim Duggan, fianaise go bhfaca sé an mianach thart ar leath i ndiaidh 4 an tráthnóna sin. Chuaigh sé féin agus fear eile amach i gcurach le radharc níos fearr a fháil air. Nuair a dheimhnigh sé gur mianach a bhí ann, chuaigh sé chuig oifig an phoist ag an Chaslach agus chuir fios ar na Gardaí in Anagaire. Fuair na Gardaí an scairt ghutháin seo ar cheathrú go dtí'n 7. Ba é an Sáirsint Frank Allen an Garda a bhí i mbun stáisiún Anagaire. Is é an rud a rinne seisean scéala a chur chuig Garda Cósta na háite, Morgan Dunleavy, ag iarraidh airsean an scéal a fhiosrú. Thiomáin an Lieutenant Dunleavy an cúpla míle ar ghluaisrothar go Trá Bhaile Mhánais. Ba léir go raibh Dunleavy ar an eolas fán chontúirt. Bhí sé 8 a chlog nuair a chuir seisean a dheartháir chuig na Gardaí le deimhniú daofa gur mianach a bhí ann, agus d'iarr seisean ar an scaifte ar an tráigh tarraingt siar agus fanacht ar shiúl go dtiocfadh na Gardaí leis an áit a réiteach. D'imigh cuid mhór acu mar a d'iarr sé, ach rinne daoine eile neamhiontas dá rogha agus d'fhan ar an tráigh. Labhair Niall McGinley le Morgan Dunleavy sula bhfuair sé bás. Bhuel, caithfidh mé a rá gur chuala mé gur thug siad Tin Soldier ar Morgan an oíche sin. Bhí Morgan Dunleavy ina measc, bhí aithne ag achan duine air agus níor shíl siad, ní raibh ann ach duine eile cosúil leofa féin agus cuid acu ar scor ar bith. Sílim nach raibh ann ach b'fhéidir dornán acu nár éist leis agus b'fhéidir go ndearna siad magadh air. Tá's againn gur chuir an Garda Cósta ansin, Morgan Dunleavy, thug sé comhairle ar na stócaigh a bhí thíos ansin ag an am go raibh seo contúirteach. Nuair a thuigfinn féin ansin, nuair a, creidim, tháinig an mian sin isteach agus amach cúpla uair leis na tonnta agus an fharraige ansin agus bhuail sé na carraigeacha. Nuair a réab sé, creidim go raibh barúil ag cuid acu nach raibh dochar ar bith ansin. Beagnach 3 huaire a chloig i ndiaidh do na húdaráis fáil amach fán mhianach ar leath i ndiaidh 9, tháinig sé i dtír agus é ag bualadh ar na carraigeacha. Nuair a thuig Morgan Dunleavy nach raibh na Gardaí ag teacht, d'fhág sé féin an tráigh le fios a chur ar an arm. chonaic na gasraí nach raibh aon dochar ann, é ag bualadh an chladaigh 's ag dul ar ais ar an tonn. Síos leo go gasta le é thabhairt i dtír, ach ba í sin an Iodálach a bhí ceannaithe go daor. Nuair a bhí Dunleavy ar shiúl, shocraigh cuid de na daoine fásta an mianach a tharraingt aníos ar an tráigh. Chuir siad rópa thart ar cheann de spící an mhianaigh agus thoisigh siad á tharraingt isteach. I know there was a few fellas among them that was anxious to get the mine in and do something with it, you know. But after had sense and the young fellas around about they'll say, well, we're going to dig in this and do something with it, you'd better move. But they didn't do that. No, they didn't do that for some unknown reason. Well, if I was there, I'd be doing the same. I'd be pulling the mine ashore. So we didn't know nothing about mines. You didn't know what it was. I don't think anyone really thought of the danger really that could be involved with this mine going off. They didn't really imagine the danger and what it would cause. They didn't really think of it at the time as being so bad as what it turned out to be. So it made a bad job. A young man you think would have more sense, but Ba é breithiúnas an Choiste Cróinéara gur maraíodh an naonúr de mhianach pléascach. Níor aontaigh siad fá cé acu a bhí nó nach raibh Morgan Dunleavy neamártach, ach chuir siad aguisín le tuairisc an choiste. Léann Niall McGinley sliocht as an aguisín sin. Deir siad, Tchítear dúinn go bhféadfaí an tragóid seo a sheachnadh dá ndéanfadh Sergeant Allen bac a chur roimh na daoine dul fhad leis an mhianach go dtí go dtiocfadh an arm. Ní raibh an Sáirsint Allen i láthair ag cruinniú an Choiste Chróinéara. Aistríodh amach as an dúiche é an lá i ndiaidh na pléasctha agus ní fhacthas ansin arís ní ba mhó é. Sé an rud a chuireann fearg ar ghaolta na marbh go dtí an lá atá inniu ann ná nach ndearnadh riamh fiosrúchán oifigiúil, ainneoin a mhinice a iarradh a leithéid. Cé nach bhfuil aon chuimhne ag Pat Gallagher ar an tubaiste, fágadh é le theacht i méadaíocht gan triúr athar ná cuideachta beirt uncail, agus fuair a athair mór bás le croí briste taobh istigh de bhliain. Ó lár na naochaidí tá a shaol dírithe ag Pat ar chomóradh a dhéanamh orthu siúd a cailleadh. I was in Canada and I came back and I built a, got a monument built down on the site because nobody ever knew exactly what it was. And, and uh, after that then we got documents at the inquest which was never given to any of the people that lost ones. And after, when I got them documents then, I thought it'd be nice to put them in a wee book, all the information that was available. So I interviewed about five or six of the people that was there that night. And then the men that, uh, brothers that lost their people, uh, they always said that they'll never see apology in their time. They knew that the guards were wrong all, all along, but they never had it in writing. Sa bhliain 2008, rinneadh iarracht an cás a ardú ag leibhéal an rialtais tríd an ionadaí áitiúil, an Seanadóir Brian Ó Domhnaill. Tháinig Pat agus daoine eile chun tosaigh ag iarraidh orm achainí a dhéanamh chuig an rialtas agus chuig an tAire Dlí agus Cirt. Rinne mé é sin. D'ardaigh mé an cheist go poiblí in Seanad Éireann in mí Aibreán 2008 ag lorg freagra agus leithscéal ón Stáit. The reason, uh, Leas-Chathaoirleach, that I'm raising this issue on the adjournment this evening uh, is that the families, and there's members representing the families here in the gallery this evening, who lost loved ones in the tragedy, are to this day, some 65 years on, very aggrieved uh, that um, uh, when, the, uh, when the presence of the mine uh, close to the shore, as I referred, was brought to the attention of the local authorities, authorities such as An Garda Síochána, no action was taken to isolate the danger area until the mine could have been rendered harmless. Cé go raibh freagra faighte agus go raibh an Stát ag rá go raibh brón agus buartha mór orthu, ní raibh an leithscéal curtha ar fáil agus tá mé ag eagrú cruinniú anois leis an tAire Dlí agus Cirt, áit a mbeidh Pat thar ceann pobal na háite. Agus measaimse go bhfuil sé tábhachtach an deis a thabhairt do muintir na háite na ceisteanna seo a ardú leis an Aire. Tá súil agamsa gur féidir ansin sórt éigin de dúnadh a fháil ar an cheist tragóideach seo agus go mbeidh an Stát sásta a rá leis na teaghlaigh go raibh an Stát lochtach go ginearálta agus gur féidir ansin bogadh ar aghaidh. Is i ndiaidh do Pat a leabhar a fhoilsiú a tháinig sé ar fhillteán de chuid na nGardaí sa Chartlann Náisiúnta nach raibh ar fáil don phobal go dtí sin. Na rudaí a bhí le léamh san fhillteán sin, chuir siad go mór le hamhras mhuintir na dúiche go ndearnadh meancógaí tromchúiseacha ag an am agus gur choinnigh na húdaráis faoi cheilt iad ina dhiaidh sin. This is the poster that was posted in all barracks all over the country, warning the people about a mine when it is coming ashore or comes ashore. Okay, so it's an instruction as to what they should do if they see a mine right. coming ashore. This, is, this is another doc document stating uh, what the guards should do. Eh? This is a, a letter from the Garda headquarters. This is the instruction to every Garda in every station. Right. And it states, whenever a report that an explosive article has been washed ashore is received at any Garda station, the member in charge will immediately take such steps as are necessary to ensure that no one approaches to within 500 yards of the article and will at once report the matter to the nearest military post. He didn't do that. No, he didn't do that, no. Because this is a clear instruction to the Garda. He should have known exactly what to do. Well, uh, I just know what we always knew is that what I always heard is the guards didn't do their duty when they were notified. D'fhoilsigh an rialtas an treoir seo mar tharla sé go minic sa tréimhse sin go dtagadh mianaigh i dtír thart ar chósta na hÉireann. Sa bhliain 1943 amháin, tháinig 15 mhianach i dtír i dTír Chonaill. Taobh amuigh den cheann i mBaile Mhánais, d'éirigh leis na húdaráis cinntiú nach ndearna na mianaigh seo eile dochar ar bith. An lá céanna inar phléasc mianach Bhaile Mhánais, scriosadh 2 mhianach eile i Loch Súilí níos faide anonn ar chósta Dhún na nGall. Nuair a labhair an Sáirsint Allen, dúirt sé gur shíl sé gur leor an Lieutenant Dunleavy a chur chuig an láthair le tuairisc a dhéanamh. Nuair a tugadh ciorclán an Gharda dó, dúirt sé, Tchím ón chiorclán gur ormsa a bhí an dualgas dul chuig an láthair. An t-aon leithscéal atá agam ná go raibh mé ag fanacht ar scéala ar ais ó Lieutenant Dunleavy. Bhí go leor eile ón dúiche sin, ar labhair mise leo, a bhí an-mhíshásta agus a cháin an Sáirsint Allen as a dhíbheart an lá sin. Chuirfinn an locht ar an Sáirsint a bhí, an Sáirsint Allen cinnte, ní chuirfinn an locht ar aon duine ach é. Ar ndóighe bhí sé mífhaostinach agus bhí sé millteanach go dtáinig sé, go dtáinig an mianach isteach go Baile Mhánais ar chor ar bith. Ach nuair a tháinig sé isteach, d'fhéad níos mó fiosrúcháin a bheith déanta sula dtáinig sé an fad sin. Anois, ghlac sé tamall ag teacht isteach agus d'fhéad fiosrúcháin a bheith déanta an t-am sin sula bhfuair sé isteach fhad leis an chladach. It shouldn't have happened. If people would do their work as they were supposed to, getting paid to do, it should never have happened. So, he should never have got away with it. You know, really and truly, them fellas should have been punished. Nuair a d'amharc mé féin ar na cáipéisí, fuair mé amach nárbh iad muintir na háite amháin a fuair locht ar an Sáirsint Allen, ach go bhfuair oifigigh shinsearacha na nGardaí agus oifigigh rialtais locht air chomh maith. Is í an cheist a thagann aníos i gcónaí ná, cad chuige nár ordaíodh fiosrúchán neamhspleách leis an saincheist seo a réiteach? Agus mé ag dul níos doimhne arís insa scéal, tháinig mé ar litir ón chúigiú lá déag de mhí na Bealtaine, 5 lá i ndiaidh na tubaiste agus lá amháin i ndiaidh sochraidí 18 acu siúd a cailleadh. Litir inar moladh nár chóir fiosrúchán a bheith ann. Faomhadh an litir agus síníodh í leis na litreacha GB ar an t-ochtú lá déag de mhí na Bealtaine. Bhí an cinneadh déanta go hoifigiúil ar an naoú lá déag. GB? Cé hé GB anois? D'aithin mé gur le Gerald Boland, an tAire Dlí agus Cirt ag an am, na litreacha sin GB. Glacadh an cinneadh gan fiosrúchán a cheadú ag an leibhéal is airde den rialtas agus níor cuireadh an méid sin in iúl riamh do na gaolta. Shíl mise go raibh an cinneadh déanta. Sin rud a bhí anseo. So bhí an teaghlach seo ag castáil le chéile go fóill. Ag iarraidh go mbeadh fiosrúchán ann. Daoine a chaill deartháireacha, aithreacha, fear céile agus bhí an cinneadh déanta ar an naoú lá déag agus ar an ceathrú lá is fichead bhí siad seo go fóill ag iarraidh fiosrúchán. L.I. Ach tharla rud inteacht iontach saoithiúil ag an chruinniú seo. Tá an chosúlacht ann go dtáinig athrach nach mór ar intinn na dteaghlach ag cruinniú ar a raibh na dlíodóirí agus an chléir áitiúil chomh maith. Shocair siad d'aon ghuth gan fiosrúchán a lorg feasta. Cad chuige ar athraigh siad a n-intinn? Léiríonn litir ó Cheannfort na nGardaí áitiúla chuig Coimisinéir na nGardaí i mBaile Átha Cliath cuid de na cúiseanna gur athraigh na teaghlaigh a n-intinn go tobann. This is another document, it's from Superintendent Lean and it's stating about our TD from Gweedore, Cormac Breslin, what he said about the people, putting pressure on them for no inquiry. So you can read them. Eh? The next reference I heard made to this inquiry was the 13th Thursday, when I was present in the graveyard at Kincasslagh at the funeral. I was approached by Mr Cormac Breslin TD Bunbeg, whom I did not previously know. He made reference to the question of an inquiry and said that it would be ridiculous to hold an inquiry, that it would only show up the local people as an ignorant, stubborn lot who had no respect for authority. Similar views were expressed by the Reverend Canon McAteer. And the piece that you've highlighted here. Here at the bottom is about the parish priest. He expressed himself very strongly about being double-crossed by these people and intimated that he would find out as to who was responsible for this further demand. And I suppose the demand that they were making was that they should have an inquiry. And Canon McAteer said that he had been double-crossed. Is léir gur chreid an Teachta Dála, cléir na háite agus daoine nach iad go raibh an locht ar na híobartaigh féin nuair a tharraing siad an mianach isteach agus rinne neamhiontas dá rogha Dunleavy. Chreid siad fosta go náireodh sé an pobal dá dtiocfadh an scéal seo amach. Gné lárnach sa scéal í an caidreamh a bhí idir an Sáirsint Allen agus muintir na háite. Cad a bhí le rá ag an príomh-cheannfort fá sin? The Chief Superintendent has expressed the opinion that the request for the inquiry was made on account of hostility against the local sergeant, who apparently has been unpopular in the area for a long time and who was, of course, guilty of grave neglect of duty in this matter. Apparently the sergeant, while considered a conscientious policeman, is not very tactful and has made a number of enemies locally. I measc na naimhde sin, bhí grúpa daoine óga ar a dtugtaí an tArm Bán, a bhíodh ag síorchoimhlint leis an Sáirsint Allen agus na Gardaí. Chuala mé go leor tagairtí don Arm Bán agus mé ag éirí aníos. Tagairtí diúltacha de ghnáth a bhí iontu, agus a mhaígh go raibh drochthionchar acu ar an dúiche. I knew most of the so-called White Army. They were just a nuisance group. That was all they really were. They, at the beginning, what started them away was somebody stole some chickens from a lady's uh, hen house. And of course, they uh, got them all ready and eventually they had a big feed on the chickens a day or two later. But apart from that, the White Army didn't do any damage that I know of. A man could come into his byre some morning and find the, the cows or the horse's harness on a cow. You know, things like that they did. See, what the, the things they were doing were more nuisance than, than harmful, you know. But they got a bad name. Tuigim na ní muidire ní raibh Sergeant Allen agus cuid de na daoine áitiúla a fuair an laoire uaidh ansin. Ach ní sin leithscéal ar bith, is cuma sa diabhal goidé a tharlaigh ansin. Muna raibh sé féin ábalta theacht má bhí fadhb pearsanta aige le cuid de na daoine ansin, ba cheart dó ar a laghad daoine eile ná daoine as baile amuigh a thabhairt isteach ansin agus iad a chur ar láthair. Bhris muid ar an teagmháil sin síos glan. Is de bhunadh Rann na Feirste Niall Mac Eamharcaigh chomh maith, agus mo mhacasamhail féin tháinig sé i méadaíocht ag éisteacht le scéalta de gach sórt fán Arm Bán. Ach creideann seisean gur dóiche nach raibh siad ní ba mheasa ná dream óg ar bith eile. Dá ndéanfadh muidinne a dhath contráilte, déarfaí go raibh muid cosúil leis an White Army agus rinne muid go leor rudaí contráilte agus bhí go leor blaigeardachta againn féin, b'í sin ceann de na caitheamh aimsirí a bhí ag gabháil ag an am. Ní raibh, ní raibh de chaitheamh aimsire againn ach a dhul isteach sa, sa bhocsa teileafóin a bhí thuas sa baile, sin an ionad oidhreachta nó an community centre a bhí againn, bocsa teileafóin agus bhí go leor blaigeardachta ag gabháil againn agus bhí níos mó ag gabháil san am a chuaigh romhainn. Bhuel, ó thaobh mo chuid taighde féin de, tchítear domhsa gur an bhlaigeardacht a bhí ag gabháil i mBaile Dubh, mar a dúirt tú féin, an cineál rud a bhí ag tarlú ansin, bhí sé ag tarlú in achan bhaile fríd an tír. Bhí, aríst, téann sé ar ais gon caitheamh aimsire a bhí againn. Achan uile oíche, ní raibh ann ach scaifte a theacht le chéile. Anseo againn i Rann na Feirste, bhuailfeadh b'fhéidir seachtar nó ochtar againn le chéile agus in áit, áit ar bith a bhfuil scaifte gasúr, tá, tá rudaí ag dul a bheith déanta, tá, rinne muidinne rudaí nach mbeadh muid ró-bhródúil as inniu agus b'fhéidir go dtearn muid rudaí dá ndéanfaí sa lá atá inniu é, is cinnte go mbeadh na Gardaí ag na doirse agus déarfainn i Mullach Dubh, bhí sin 20 bliain roimhe sin, go raibh rudaí lán go holc mar bhí achan áit eile. Tá's agam go raibh muintir Mhullach Dubh mar déarfadh, mar déarfainn an t-am sin, bhí siad Críostaí iomráiteach. Ach ní raibh olc ná oirthead iontu féin ná cuid mhór de na rudaí a rinne siad. Rinne siad rudaí cinnte, tiocfaidh gan iad, ach ní, níor thuill siad, níor thuill siad an rud a tháinig orthu. Ní raibh an rud a tháinig orthu tuillte acu. Maireann an tuairim in intinn cuid de na daoine go fóill go raibh an tArm Bán freagrach ar bhealach inteacht as an rud a tharla ar an tráigh an oíche sin. Ach ní sheasann an tuairim sin leis na fíricí. As na fir óga a maraíodh ní raibh ach triúr acu bainte leis an Arm Bán. Ach is cosúil go raibh tionchar ag an tuairim seo ar chinneadh na gceannairí áitiúla a bheith in éadan fiosrúchán. Agus creidim féin go míníonn sé sin go soiléir an fáth nár pléadh an scéal go poiblí mórán. Tá muintir na dúiche cinnte de go fóill gurb iad na Gardaí a bhí freagrach as an áit a réiteach agus an pobal a choinneáil ar shiúl ón chontúirt, agus nach bhfuil sa chaint seo ar an Arm Bán ach iarracht ar a chur in iúl gur tharraing siad an tubaiste orthu féin, gur daoine gan tábhacht iad na daoine a cailleadh. Nuair a smaoitím siar ar na rudaí a chonaic mé agus a chuala mé, thig liom an fhearg agus an briseadh croí a mhothaíonn an pobal seo a ndearnadh neamhiontas daofa a thuigbheáil. Agus tuigim go ngoilleann sé go fóill ar ghaolta na ndaoine a cailleadh sa tubaiste seo nach dtuigtear go forleathan cad é go díreach a tharla. Anois agus cuntas againn ar ar tharla, cuntas a scagann an fhírinne ón fhinscéal, b'fhéidir go dtabharfar aitheantas mar is ceart don obair a rinne Pat agus an pobal áitiúil. agus go dtabharfar aird anois do thionchar na tubaiste a tharla i mBaile Mhánais. Sa deireadh thiar thall, tugadh deis do Pat, in éineacht leis an Seanadóir Brian Ó Domhnaill, an scéal iomlán a chur faoi bhráid an Rialtais i mBaile Átha Cliath, agus é ar lorg leithscéal ón Aire Dlí agus Cirt. Yeah, it went the way more or less that I expected it. Uh, I showed them all the the paperwork that I had on the mine disaster. And he really was shocked to, to see it. Eh? He never heard anything about it. Eh? And he, uh, he didn't he didn't want to apologize because he said he would leave it open for uh, claims. Eh? But he said he would come to Donegal and, and, and visit the site and talk to the people. Eh? No, there's no more. There's no more, there's no more they'll do. Eh? That's as far as it's going to go now. Eh? Well, I feel the authorities let the people down in 1943, and I feel they're still letting the people down. At least people now know what happened at Ballymanus on the 10th of May 1943. We've got eyewitnesses, we've got a book wrote, and we've got the Garda files. So now there's no excuse for not knowing what happened. I think when the last of the relatives is gone, it'll just fade away because the young people won't be interested. There'll be no more mass, nothing. Is iomaí máthair nár tógadh daoithi cian, is iomaí athair a bhí fágtha bían, is iomaí teaghlach a fuair buille cruaidh, bíonn súil le muir ach ní bhíonn súil le huaigh.